Цхьа мани ю, цхьа масала чу. ТӀелаца, тӀелаца, тӀелаца. ТӀелаца деза иза, тӀелаца. Хьайзбеш, тӀелаца. Массара тӀелаца. Хьайзбе бусалба, ма хьайзбе. Лацийш, ма хьайзбеш, ма хьайзбеш, пекъаш, мискаш беш. Вайш буш. Аллах вайш буш. Муз Мухьаммад посланник. Он умтя буш. ТӀелаца, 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 тӀелаца. ТӀелаца, шадаги тӀелаца. Аллаху акбар. Вообще тӀелаца. Уж да, бу. Хаза цхьа сурат, аят тухсун цхьа цӀехь беден. О, хьадеша, хьадеша. Хьадеша, чӀогӀа хаза. ЧӀогӀа хаза. Сурат. ЧӀогӀа хаза сурат ду иза хӀинца. Масала, беширс хӀинца жоп ца луш дӀавахара иза. ХӀЧЛ, яс, ХӀЧЛ ястуш. Сура 24, аят 3. Ан-Нур, свет. 3-й аят. تخففها اللازم أو مشركون وحرمت عليك ألا المؤمنين. А прелюбодей женится только на прелюбодейке или многобожнице, а на прелюбодейке женится только прелюбодей или многобожник. Верующим же это запрещено. Начало сурат, аят, вот, да. И боху хӀун ду, допустим, вай цхьа бусалба бу бохуш берш бац, цхьа меча, цхьа кхахьпа, цхьа кхидолу къомах долу зудчух дац, цхьа къер лелаш хьакъ далдой, дигара а кхуссий. ХӀокху Индилан, иман чӀогӀа ю бохуш, лелаш хуьлу вай цхьа хачаэлаш. Я цхьа хачаэл яц вай къоман юкъера. Гали кхоьссина цхьана Ӏарбочун да юьйна. И шенка, и замужем за араба, и мать четырёх погодок бохуш, лелаш хуьлу цхьа. ХӀара зудчух беш дац, дехьа-сехьа лелаш. ХӀара сурат, аят дӀадеш, тӀелоцуш дац. Индилчу. Язина ма ду, шайн Делан неӀалт шуна хилла. Прелюбодей женится только на прелюбодейке. Цуьнан са къер хьо лелла, а цуьнан бусалба дин диллича, дин диллича, къахьпа лелла. Я не в этом плане говорю, вы не, я что хочу донести, что шайн дин ца лору цара. Прелюбодей женится только на прелюбодейке или многобожнице, а на прелюбодейке женится только прелюбодей или многобожник. Верующим же это запрещено. Цхьа несостыковка, просто цхьа несостыковка, это, да, вайна кхай дӀабойр кхай бу, ара бусалба нах бу бохуш, хачаэлаш яц, ехкина. Тафсир ас дуьйцуш дац шуна, кхаьрда ду шуна, со хан яц боху, Искандер Исау. Ца жимма мукъа ваьлча достур ду ас хӀара сурат, хӀара аят, хӀара зудчух беш дац, кху чу лелаш долу, дехьа лелаш долуш. Да, дац деза, дац деза. Хьайга дуьйцуш ма дац. Лелаш тӀе, царна а дӀадийца деза. Цхьа галеш тӀе а кхоьссина шаьш чӀогӀа иманехь ду бохуш цхьа лелаш долу вай нохчийн къоман зудчух дац. Ша ма-дарра дийца деза, ша ма-дарра. А прелюбодейку кто определяет? Это четыре свидетеля должны быть или просто она сама должна признаться? Виъ хила веза, мохк сега. Бол, цхьа группа свингеров, короче говоря. Хуьлу свингерский группа, американский. Определяется. Адыкан Дала. Алема доккху цара вай къоман тӀехь деш дерг цхьа боьха эксперимент, как во сне эксперимент, ну, короче. Вот просто ша мел дерг цӀена дехьа ди цара, ша мел дерг боьха дерг цӀена ду бохуш, юкъа делла цара. Юха хьан чу боху, кху чу догӀу хӀара зайчаш дац, къахьбеш, кегри бу бохуш берш, зударий бу бохуш берш. ЦӀена дийций, хаза дийций, шу цӀена хаза дийций, хӀара ду-кх аша дуьйцуш дерг, хӀара ду-кх аша лелош дерг, хӀара ма ду аша лелош дерг, хӀара цхьа зуда къахьдара цигахь. Цхьа боккха кег бина тассан. Оцу Гуьмсера молла ю иза Асвад волуш. Газа ша ма яра. Цо сурат, аят далош ву иза. Цо хьан цӀе йоккхуш дац. Шайн махрам энгар воцург ара ма даккха, хьах хьо ма дара долу Асвад. Шу зудчаш ма ду, цигахь яздина ма ду, шайн нана магийна яц, кхидерг магийна дац, ша ма дара дийца, и сурат, аят, хьайн Делан неӀалт ма хилла, хьах хьо ма дара долу. Шайн нана ма хьийзе бохуш дуьйцуш ма бу и Ӏарбой. И ца дича, сурат, аят ца доссийча, шайн нана тӀе кхийча боьха хӀумаш ма ю уьш. Юха цаьрша шаьш боху: Муса Мухьаммад валий, цо боьха хилла Ӏарбой. Ва уьш боьха хиларх, тхуна тӀе ма тиссийша уьш, дитийша къам. Ма бала байша уьш нохчийн къоман тӀе. Ма леладайша церан хӀумма а, церан Ӏедал, церан Ӏадат, церан мотт. Ӏад битийша нах. Ӏад битийша, Ӏад битийша, хӀара газа яцара цига яхана йолу Украине хӀара. Карпенко бохуш долу къахьта дац тоже, гӀазкхийн агент. Самый мой, самый хороший мой. Дича ма ю иза, необразованный. Йина цунах дича, оцу гӀазкхаша чу а баьхкина бусалба. Я молюсь три раза в день, сегодня помолился, хьажа шниг. Украине яхана, шен хьа а лаьцна. Ахир, я мусульманин бохуш. Делан неӀалт, Дала хьайн Делан неӀалт. Мусульманин валахь, я россиянин, мусульманин, ай, дӀадерзадайша шаьш, нохчий ду ма багӀийша. Ма багӀийша шаьш, нохчий ду. Ма багӀийша, дитийша къам, ма бехбейша, тӀаьхьа оьхуш, массо а меттера, къам бехбеш дуьйша. Дитийша къам, дитийша, къам дитийша. ХӀара бийболх бохуш йолу газа яц чу а йоху, нохчийн хӀума луьйш, нохчийн мотт буьйцуш, оцу кепара ес хӀума муха хир ю? Юха цуьнга хаза дийца бохуш чу а вогӀу кхин верг. Хеза, хӀун цуьнга хӀун аса хаза ала, я боьха ала хӀума дац, хьо газа ю, хьо лай ю, хьо хача эла ю боху, цуьнга хӀума бохуш дац кхин. Кхин цхьа хӀума ма ца боху цуьнга, цуьнан сий тӀе кхийча схьа а вай. ДӀа мел деш долу суна, дӀа мел деш долу аят. Цхьа хӀума тӀелоцуш бац уьш. Иштта дуй, вуьшта дуй, аллегори юй, хьо нийса ца кхетий, хьайн Ӏарбо матта Ӏамабай, хьан олий, юххе, вай шайн ворхӀе Делан неӀалт шуна хилла. ХӀун дан Ӏамош буй Ӏарбо матта? ХӀун ду цунах Ӏадаб? ХӀун пайда бу цунах бала? ХӀун Ӏилма ду цу чохь? Масийтта меттанашкахь доьшуш ду-кх и Къуръан. И Ӏарбо маттахь ца дешча, ша мел йолу гӀаш юкъий, тӀехьий, багий, лакхий, и кӀег зог хьалтохарий, биъ кога тӀе гӀоттарий, даимна лай амал латтарий ду-кх. Кхин цигахь хӀума дан ма дац. И эмкалш ю цигахь юьйцуш, оцу эмкалан чиш чохь луьйчу уьш бу, и мийла а бина цара, оцуьнца ламаз оьцу цара, оцу эмкал тӀехь а баттахь лелаш бу-кх оцу гӀамарш юкъахь. ХӀун ду цигахь Ӏамадан ца дан? Хьан чу а вогӀий, ламаз дай вай бохуш волу стаг вац, 100 стаг ракам хӀотто-кх цара, 100 стаг лай амал ю цунна, амин боху-кх цара. Цо хӀун доӀа до, хӀун ду, мила ду, хаа ма ца хьуна. Цо кху чу веана цхьа хача эла, тетрацикл цукин йолуш цхьа хача эла кху чу. Тхо лай амал хьалдагӀа АллахӀ бохуш. ДоӀа дина кху чу. Аса сайга тӀетоха нах бу шуна хезна. АллахӀ, тхо хьайн лай амалехь, хьайн лайш тхо лай амалехь, сов дагӀа бехьа стаг ву. ГӀазкхаш кӀела а яхана йижан Ӏуьйш йолу шнир ша ма йилла. Шу гӀиллакх, шу амал, шу дин, шу Муса Мухьаммадин, шу пайхамар, шу АллахӀ, шу исламан, шу Къуръан, шу суннат, шу аят, шу хадис. Аша мел лелаш долу хӀуманна Делан неӀалт, Дала хӀун дойуьйту шу нохчийн къоман юкъара? Дала цӀандойла хӀара къам. Дала меттадохуьйтийла вай нохчийн къоман юкъара. ХӀара нах, Дала меттадойтийла вай къам. И алар ду-кх сан. ХӀара зудчуьнга кхахьпал дац вай, вай дӀа, хӀара лай амал дӀа а яккха. Ша мел долу боьха хӀума. Хьийш бу-кх и нах. Ша мел долу. Цхьа хӀума дац цигахь лартӀехь. Цхьа хӀума. Да шен доьзална да хила йиш яц, нана шен доьзална нана хила йиш яц, ваша шен вашина ваша хила йиш яц, йиша шен йишина йиша хила йиш яц. Чохь мел долу гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, марзалла, гергарло дӀадоккхуш хӀума ду-кх уьш шадерг. Зудчуьнга кхахьпеш шаьш ма-дарра тӀе. Оцу веза хин волчу Максим и дера велахь, нохчи дера велахь, Дала кхел йойла шу бусалба нах ду бохуш, оцу гӀазкхаша деза-дезарг деш, кху нохчийн къоман хӀара бусалба, хӀара боьхалла, хӀара Ӏарбой дин даржош лелаш шу дезаре. Дала хӀун дойуьйту шу? Кхин хӀун эр ду шуна? Кхин ала хӀума дац. Дала кхел йойла шу. Дала нийсонца кхел йойла шу. И алар ду-кх. Шайн Къуръанца, шайн Муса Мухьаммадца, тӀаьхье хьалхе долу и муьза юьхьанкаш лаьцна, оцу гӀамарш юкъе дӀагӀойла шу шадерш, оцу эмкалш тӀе а хевшина. Оцу гӀазкхаш кӀелгӀойла шу цигахь шаркъ дӀа а гӀоттуш, оцу Москвахь ю бохуш йолу и боьха шахьар яц. Оцу цӀуналш юкъе дац, Дела де шайн, Дала хӀаллакьхилла де. Ма хӀаллакдеш хӀара къам, ма хӀаллакдеш дойш хӀара къам. Ма ца довла шу цу юкъе, тхо нохчий къоман юкъе ма дан ца довла шу. ТӀаьхьа а оьхуш, мичча вахча тӀаьхьа а оьхуш, шаьш нохчий ду бохуш, шаьш нохчий доцуш, шаьш гӀазкхийн лайш, бусалба а йолуш, гӀазкхийн лайш йолуш везаш волу шу. Нохчаш тӀаьхьа а оьхуш, нохчий ду бохуш, царна кӀелонаш еш везаш волу шу гӀайш яц. Дала тӀаьхье хӀун дойуьйту шу нохчийн къоман юкъера. Дала нийсо тайора, Дала къино тайора, со велла шу. Чу оьцур ду шуна и сурат, аят, шен луъучу деша, иштта цигахь тафсираш ду шуна.